Саха сирэ креативнай экономика сайдыытын концепцията бигэргэммит бастакы регионунан буолла. Санаттахха былырыын муус устар 107 күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа креативнай экономика сайдыытын туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Ол курдук 2030 сылга диэри креативнай индустрия эбиллибит сыанатын 60 миллиард солкуобайтан 120 миллиард солкуобайга диэри үрдэтэр сорук туруоруллубута. Оттон креативнай салааннан дьарыктанар дьон ахсаана чуо дынаҕыс тыһыынчаттан 70 тыһыынчаҕа диэри элбиэхтээх. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга создана на Дальнем Востоке диэн норуоттар икки ардыларынааҕы пуорум ыытылынна. Арассыыйа үгүс регионнарыттан бэрт элбэх уопсастыбаннай деятеллэр, эспиэрдэр кэллилэр. Бүгүҥҥү олохпут бары хайысхатын IT, киинэ, дизайн, оонньуулары айан таһаарыы, онтон да атын тула үгүс кэскиллээх кэпсэтии, санаа тастыһыыта буолла. Дорооболоруҥ эһиги болҕомтоҕутугар күнтэн күн биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Орто Халымаҕа уу ылбыт сөмөлүөт көтөр балаһатын чөлүгэр түһэрэн салгынынан сырыы сөргүтүлүннэ. Дьокуускай айар-тутар дьоҕурдаахтар түмсэр түһүлгэлэрэ Создана на Дальнем Востоке норуоттар иккардыларааҕы пуорум үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Аммаҕа күн-дьыл туран биэрэн, ыһыы үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллан, номнуо түмүктэнэн эрэр. Манчаары оонньуулара саҕаланара ыйтан эрэ ордук кэм хаалла. Таатталар тэрээһини үрдүк таһымнаахтык ыытардыы дьаныһан бэлэмнэнэллэр. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Бу нэдиэлэ ортото Орто Халыма аэропордун өрөмүөнэ түмүктэнэн, сөмөлүөт бастакы рейсэ оҥоһулунна. Халаан уутугар былдьаммыт көтөр балаһаны чөлүгэр түһэриинэн Аэропорты Севера компания Арктика суоллары тэрилтэни кытта дьарыктанна. Санатан эттэххэ, Халыма өрүскэ муус харыыта тахсан, суол алын учаастактарын, ыаллар олбуордарын итиэннэ сөмөлүөт көтөр балаһатын уу ылбыта. Онон ыам ыйын бүтүүтэ былааннаммыт рейстэр тохтотуллубуттара. Сааскы халаан кэмигэр 2776 метр усталаах куорат иһинээҕи уон айан суолун уу суурайбыта. Өрөспүүбүлүкэ тутууга миниистирэ Виктор Романов иһитиннэрбитинэн, билигин хоромньу кээмэйэ чуолкайданар. Тутууга сыана оҥоһуллуутун киинигэр симиэтэлээх докумуон түһэрилиннэ, ол кэннэ суол-иис хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин кытта алдьаммыт суолларга өрөмүөн үлэтин былаана торумнаныахтаах. Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуута салҕанар. Ааспыт сыл алтынньы ыйыттан тутааччылар 71 сыбаайаны туруордулар. Онтон билигин бастакы кафедрамы хомуйаллар, 18 метр үрдүктээх, 36 метр усталаах ыстаал улахан буочука, пилон тирэҕэ буолуохтаах. Бэлэм таҥыллыбыт конструкцияны от ыйыгар түһэриэхтэрэ. Ууга уйдарар кафедрам технологиятын Саха сиригэр туһаныы Россияҕа бастакы уопут буолар. Санатан эттэххэ, Өлүөнэ өрүһү туоратар муоста тутуута 2028 сылга түмүктэниэхтээх. 2025 сылга республика оройуоннарыгар 1 мөлүйүөн тоннаттан элбэх таһаҕаһы уунан тиксэрэ сорук турар. Бүгүҥҥү күн туругунан 71 тыһыынча тоннатын миэстэтигэр тиксэрдилэр. Бу былаантан алта ыла икки дэһээтэ бырыһыана буолар. Билигин нефть бородуукталарын уонна метанолу уус куттан Өлүөнэ, Бүлүү өрүстэринэн ыытыыга бэлэмнииллэр. Дьабырыкы хайа уонна Сангар разрезтарыттан эмиэ чоҕу тиэйиэхтэрэ. Быйылгы навигацияҕа 722 суудуна үлэлиирэ былааннанар. Сааскы халаан тыҥааһыннаах күннэрэ тэҥҥэ ааһаннар, ааспыт нэдиэлэттэн уунан сырыы арыллыбыта. Онуоха техниканы уонна таһаҕаһы тиэйиигэ үлэ, паром сыанатын, быйылгы уларыйыла тустарынан өрөспүүбүлүкэбит транспорка уонна суол-иис хаһаайыстыбатыгар миниистирин солбуйааччыта Семен Коркины кытта кэпсэтиибитин болҕойуҥ. Семен Николаевич, дорообо. Дорообо. Дьэ бу этэҥҥэ өрүстэрбит эһиннилэр, ааспыт нэдиэлэттэн паромнар сылдьан хаҕалаатылар. Быйыл уу суолунан техниканы таһыыга төһө суудуна үлэлиэҕэй, ханнык хайысхаларынан сылдьыахтарай уонна былырыыҥҥыттан туох уларыйыылар баалларый? Кырдьык, былырыыҥҥыны кытта тэҥниир булаххаттан биһиэхэ бу навигациябыт Лена өрүскэ бу центральнай өттүтүгэр районнарбытыгар оттон эрийэрдэ хаална диэхэ манна оттон бу былырыын, например, хүрбэ бэһис чыла ыам ыйыгар хаалымы була паромная переправа тикус бэстээх үлэлээх була бу күннэргэ оттон хүрбэ биир чыла бу аты түөрт күннэрдэ хаалата диэхэ Алдан өттө Бүлүү бөлөхтөр эмиэ оттон бу күннээх оттон бары үлэҕэ сылдьаллар диэхэ үлэлии сылдьаллар бу бу бэҕэһээ бу күннэргэ оттон бүтэһик оттон бу Кангаласса Сочинскай паромнай переправа үлэтин хаалаата, манна биир пароммут үлэлээн эрэр. Якутск Бэстээх оттон кэпсии булах оттон билигин 12 судно төлөйө киирэр былааннанар бу пятница дьиги. Бүгүн була, например, 10 паром үлэлии сылдьар. Бу пятницаҕа оттон уже дополнительный судноларбытын киллэрэн оттон үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Онтон дьэ бу паром сыанатыгар быйыл уларыйыы киирбитин туһунан дьон-сэргэ истибитэ. Бу туһунан өссө сиһилии кэпсиэҥ уонна уларыйыы төрүөтэ туохха сытарый? Кырдьык бу паромнай переправаҕа Якутск Бэстээх направление бу УСН бу паромнай переправаларга Методика уларыйан турар диэхэ, манна оттон бастакынан туран атын субъектары анализтаан турабыт. Манна ол анализпытынан уонна бу быһаарыыбытынан уонна правительство быһаарыытынан именно бу массыына уһуннан уһуннун көрөр гына, манна площадын массыына иэнин көрөр гына, то оттон урукку кылларга оттон массыыналарбыт дан уларыйдылар диэхэ, урук, например, кыра массалар үксэ баар буолтарыттан бу билиҥҥи аныгы маскаларга оттон улахаттар да бааллар, кылгастар да бааллар, уһуннар да бааллар, ол иһин өтөргөлы бу уларыы киирдэ диэхэ. Ону таһынан буолаана бу тарифка приказтарбытыгар биһиэнэ бу билигин үс биэс сыллаах тарифтар диэхэ, манна оттон этэргалы поэтапнай именно инвестиционная маннык именно биэрэккэ суднолары доҕороһон ремонун киллэрэр курдук гына манна перевозчиктары кытта определенный кэпсэтии быһаарыы быһыытынан оттон баар диэхэ, буолла диэхэ. Ол курдук, например, пассажирскай легковой массыыналарбыт, например, урукку гыналааттан 200 200 205 койнатын картыкараан туралар диэхэ бу решенияларын. Онтон бу грузовой массаларга оттон этэргэ ыла 5-6 бырыһын былырыҥҥыны кытта кыра уларыйыылар баалар диэхэ. Хөп онтон дьэ бу уунан таһаҕаһы таһыыга быйыл эмиэ төһө суудун үлэлээн эрэр уонна эмиэ туох уларыйыы баарый? Бастаан мин бу пассажирскай перевозкаларбыт туһунан кэпсиэм этэ. Например, манна бу социально значимай маршруттар диэн бааллар. Ол же Якутск Бэстээххэ бэҕэһээҥҥиттэн бу Рукавишниковпыт үлэлээн хаалата. Уруккуну кытта тэниир буллаххыттан Московская 11 диэн судно өссө манна быйылгыттан үлэлээн хаалата. Манна бу тимир суолу, например, пассажирдара арый элбэх киһи уже кэлэн хэп буолла. Например, урукку сылларга күһүсчэ киһи буолар була быйыл 300 киһини улаатыннарар былааннаахпыт. Ону таһынан бу скоростной судноларбыт, валдайдарбыт иин бартын эмиэ үлэлэрин былааннарын хаалаан эрэллэр. Манныттан бэс ыйын бастакы күннэриттэн эмиэ перевозкаларбыт хаалыныахтаах. Бу быйылгы проблемабыт диэн өттөтөргө бюджекка хаччы социально значимый кырамчык диэхэ, үлэтэргэ бу расписаниелары көрөн именно распределяйдан төһө бар хаччынан оттон навигацияны оттон баһа туорахтаахпыт. Оттон сыалам навигация таагас таһыытынан каси булаха биһиэхэ оттон хэттэ үс сүүрбэкки ааллар хадьаллар. Манна бу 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 билигин Амма таһаҕас таһыы чох таһаана бүттэ диэхэ, билигин Бүлүүгэ үлэлиир олороллор. Бүлүү ол курдук уота бастык туурдаах навигациятын оттон үчүгэйдик бэлэмнээн оттон аһардан эрэбит диэхэ. Быйылгы үчүгэй диэн Бүлүү бөлөххө уу баар, Аммаҕа эмиэ уу баар, ол иһин оттон таһаҕаспыт барыта миэстэтигэр тиэрдиллиэхтээх. Өп. Онтон дьэ бу Жатайдааҕы суудунаны тутар собуот Уһук Илиҥҥэттэн биир улахан тутуу буолар. Бу собуот үлэтин сүрүн хайысхаларын уонна кэнэҕэс былааннарын туһунан сырдатаргар. Кырдьык, биһиэхэ бу дойду үрдүгэр именно бу Дальневосточный региоммутугар икки завод тутулла турар. Ол курдук, например, Звезда завод Владивостокка бар, уонна биһиэхэ бу Жатайскай судоверфь бар. Жатайскай судоверфь биһиэнэ федеральнай бюджеттан хорхото бөлүннэр, хорхото региональнай бюджеттаахпыт. Холбоон оттон бу ыһылга оттон бастакы маннык оҥорон таһаарыы линиябыт үлэтин хаҕалаата диэххэ бу быһылга. Ону таһынан бу объект оттон полностью оттон бүтэрээһин оттон бу быһылынан бүтэриэхтээхпит. Бу быйыл былаан оттон бу хаҥа подрядчик кэлэн үлэлээн урукку подрядчик проблемалары оттон быһааран этэргэ үлэбит барыта графигынан бара турар диэххэ. Ону таһынан була бу таһынан тутуу үлэтин хаҕалаан эрэбит. Манна бу бастакы пароммут Сунтаардарга уонна баржа, баржа Ленскэй объединенный речной пароходствотыгар тутулла турар диэххэ. Бу бастакы баржабытын бу бу сыл бүтүтэттэн Сунтаардарга тутан бүтэрэр былааннаахпыт. Ол аата аныскы навигация уже докуменын оҥорон хайаан уже үлэ үлэҕэ Сунтаар улууһугар баар буолуохтаах. Онтон баржа бар баржабыт бу улахан тутуу диэххэ бу буланы икки сылга маннык икки сылынан тутуллан бүтэр үлэ. Бу күннээх оттон бастакы маннык тимир атлааһына, оборудованиеларын киллэрээһинэ, ол үлэлэр барыта бүппүттэрэ, оны билин кыратык кыра-кыратык оттон уже сварочный үлэлэри иниин хаҕалаан бара туралар диэхэ. Оттон Жатайскай судоверфь бэйэтин туһунан кэпсиир булаха кырдьык биһиэхэ оттон бу элбэх өрүстэрдээх, элбэх таһаҕас таһаллар буолан, бу именно судноларбыт ааллар бу барыта этэргэ барыта түөртэн икки, түөртэн үс сыллаахтар ол иһин этэргэ хаҥардыы үлэтэ барыахтаах. Бу биһиэхэ хаха эрэр этэргэ төттөрү төннөн кэлэр хаҥа отрасль буолар, например, судостроение буолар. Ол иһин маннык оҕолору үөрэтээһин, дьону үөрэтээһин именно бу Жатайскай судоверфь элбэх хайдыы баар буолуохтаах. Онтон дьэ бу Жатай собуотугар аҥардас суудунар буолбакка өссө хомуллар тимир муосталар тутуллаллар. Дьэ бу бастакы муосталар хаһан бэлэм буолуохтара уонна ханнык улуустарга туруоруллуохтаахтарый? Кырдьык бу биһиэхэ Программабыт быһыытынан дорожный фондаҕа именно офсетный контракт диэн маннык мероприятие бар. Ол аата, например, дорожный фондуттан хылаайыттан сүүстүү мөлүйүөн курдук көрүллэн, именно маннык биэстии-алталыы муоста тутуллан улуустарга тыырылла олороллор диэххэ сөп. Ол курдук былырыыҥҥыттан, например, оннук үлэ хаалламмыта. Ону таһынан бу Жатайскай судоверфигэр именно производственнай линиятыгар именно бу судноны оҕор эрэ оҕорбокко именно муостанан эмиэ дьарыктанар гына былаан баар. Ону таһынан бу күннэргэ оттон бу ыһылга оттон Чурапчы улууһугар бастакы муостаны тутааһын манна оттон муниципалитет бэйэтэ оттон позициятын көрдөрөн муниципальный үбүрэнэн хаалаан именно бу үлэни хаалыырга оттон бастакы муостабытын тутуохтаахпыт. Ол ол бүппүтүн кэнниттэн оттон аныгыскы сылтан уже ол дорожный фондаҕа именно түөртүү бэстии сыллаах контракка киирэн уже ылаайыттан 100 миллионнаах объемнар оттон оҥорон муниципальный образованиеларбыт кырдьык транспортной доступностьтара баар буолуҥҥа оттон үлэни халхахтаахпыт. Манна оттон управление автодорог, министерство транспорта уонна Жатайскай судоверфит оттон биир основной задача буолуохтаах. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын эйгэтэ биһиги республикабытыгар биир саамай тыын суолталаах салаа буолар. Кэнники сылларга саҥа хочуолунайда тутулланнар, бар тутуулар саҥардылланнар күнтэн күн бар дьоммут кыһынын сылаастык атаарар. Онтон Бүлүү улууһугар оттук кэмэ этэҥҥэ түмүктэнэн, билигин өрөмүөн үлэтигэр бэлэмнэнии саҕаланна. Ол туһунан сиһилии кэлэр материалга. Биһиги улууспутугар судаарыстыба таһымнаах олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтигэр дьон-сэргэ уйгулаах олоҕун мэктиэлээн 500-тэн тахса үлэһит үтүө суобастаахтык үлэлиир. Улуус нэһилиэктэригэр уопсайа 36 хочуолунай, онтон аҥардас Бүлүү куоратыгар 16 хочуолунай итиинэн хааччыйан бу күҥҥэ дылы үлэлээн кэллэ. Быйылгы сылга үлэ тэтимнээхтик баран, туох да улахан саахала суох оттук сезона этэҥҥэ түмүктэннэ. Билигин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ өрөмүөн үлэтин саҕалаары бэлэмнэнэллэр. Аны күһүҥҥэ дылы ыытыллар хапытаалынай өрөмүөҥҥэ 16 мөлүйүөн кэриҥэ үп көрүлүннэ. Ремонт үлэлэр аҕаланнылар. Капремонтга буоллаҕына быйыл 16 мөлүйүөн кэриҥэ суумаҕа ремонтнай үлэ ыытыахтаахпыт. Ол ыытыахтаах үлэлэрбит саамай улахан үлэбит Илбэҥэҕэ икки котел уларыйыахтаах, Үгүлээккэ уларыйыахтаах уонна Хаппаҕа оптимизация программатынан 600 метрэ теплотрасса тардыллыахтаах. Бу сайын устата капремонт барыта бүтүөхтээх, отопительный сезоҥҥа бэлэм буоларбытыгар. Бу быйтан кэлэр ыйтан уже июнь ыйтан саҕаламмыт прибордарбытын устан поверкаҕа ыытыахтаахпыт. Ол поверканы Дьокуускайга централизованно оҥороллор. Үлэһиттэр бастатан туран хочуолунайдары уонна ититии ситимин тупсарыы, уһун кыһын устата тохтобула суох үлэлиирин хааччыйыыга сыал-сорук туруоруналлар. Ол наадатыгар бөлөххө арахсан хас биирдии дьиэлэргэ барар ититии ситимин ыраастааһыҥҥа уонна тэстии үөскээбэтин туһугар анал гидравлическай тургутуулары оҥороллор. Бу икки насос туруохтаах циркуляционный насос. Кыран биир насоспут кыйбат этэ. Онон билигин установкалыыбыт уонна бу икки котел уларыйыахтаах. Аварийный аварийныйда тураллар. Кыһыны быһа тэстэн ордообуттара. Уолаттар онно мануэллии сылдьаллар. Билигин туох насос уларытыахтаахтар. Погружной насос скважина уонна теплотрасса уларыйа сылдьаллар. Уларыта сылдьаллар уолаттар. Неделя буолара буола насос турарабыт. Онтон онтон ол кэннэ туох саҕаланыа. Котел турарааһына. Бу теплотрассалар таһдьабыт. Так урукку тардыллыбыт трассата тоҕуонтан сыл буолла быһыылаах. Төйбөппүн хас сыл буолбут. Онно үөһээннэн тардабыт. Атаах урукку трассата хиранныырытар метрэ курдук дириҥнээх. Билигин үөһээннэн тардыахтаахпыт сүүстэн тахха метрэни. Үс полулар иһдьэбит. Үспүт. Атаах погода хайдах турарыттан самыыр кэлэн мэһэйдээбэттэн икки нэдиэлэнэн бүтэрэр бүтэрэн үүт нэдиэлэнэн Үгэс быһыытынан сылаас үгүс дьиэлэргэ балаҕан ыйын бастайы күнүгэр бэриллэр. Онон аны күһүҥҥэ диэри олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ туох баар оһохторун, ититии ситимин бэлэмниир, өрөмүөннүүр үлэҕэ бары күүһү уураллар. Диана Алексеева, Накенди Колесов, Бүлүү улууһа, күнтэн күн. Уопсастыбаннай сири-уоту тупсарыыга республика түөрт муниципальнай тэриллиитин эбийиэктэрэ кытталлар. Быйыл күрэх усулуобуйатыгар уларыйыы киирэн куоластааччы ахсаана 85 тыһыынчаттан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Бүгүҥҥү туругунан манна 60 тыһыынча 92 киһи кытынна. Үгүс нэһилиэнньэлээх пууна былааны куоһаран иһэллэрэ бэлиэтэнэр. Куоластааһын бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэниэхтээх, онуоха диэри олохтоохтор куоластааһыҥҥа кытталларын субъектар салайааччыларыгар хонтуруоллуурга сорудахтаатылар. Дьокуускай айар-тутар дьоҕурдаахтары түмэр. Үлэ кварталыгар иккис норуоттар икки ардыларынааҕы «Создана на Дальнем Востоке» диэн креативнай индустрия форумун арыллыыта буолла. Ыалдьыттарга театр артыыстара уонна Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун устудьуоннара олоҥхону туруоран көрдөрдүлэр. Ураты дьүһүйүү саха норуотун култууратын кыттааччыларга уонна спикердэргэ итэҕэтиилээхтик көрдөрдө. Саха сирэ киинэ устуутугар биир бастыҥынан ааттанна. Бу туһунан биллиилээх продюсер Сергей Селянов иһитиннэрдэ. Креативная индустрия форумун бочуоттаах ыалдьыта саха киинэтин ураты тыыннааҕын бэлиэтээтэ. Республика Ил Дарханын кытта көрсүһүүгэ Россияҕа киинэ уонна телевидение ассоциациятын продюсердара саха феноменын итиэннэ олохтоох режиссердар үрдүк ситиһиилэрин туһунан санааларын эттилэр. Кылгас тохтобул кэнниттэн сонуннары салгыахпыт. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Амма улууһун бааһыналарыгар сиэмэни ыһан бүтэрэн эрэллэр. Быйыл күн-дьыл туран биэрэн ыһыыга уонча хонугунан эрдэ киирбиттэрэ. Быйыл улуус алта улахан хаһаайыстыбата туорахтаах култуураны үүннэрэр, ону сэргэ сүөһү эбии аһылыгарынан 11 хаһаайыстыба ыста. Ыһыы хампаанньатыгар Амма улууһун алта улахан хаһаайыстыбата 3727 гектар сиргэ туорахтаах култуураны, ону сэргэ 11 хаһаайыстыба 1400 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Маныаха сиэмэ бурдукка уопсайа 904,3 тонна былааннаах эбит буоллахтарына, мантан 86 бырыһыана бэйэ сиэмэ бурдуга буолар. Хос булантым маннааҕы сиэмэни ыһар. Маннааҕы эрэ нервный сиэмэлэри. Онтон атын хаһаайыстыбалартан перевезнойга перевезной сорохтор ыһаллар. Аба хаһаайыстыба холобура уонна бүтүн хаһаайыстыба сороҕо эмиэ перевезной сороҕо маннааҕы иһимэ. Болугурдаах оҥостуннар оҥостон маннааҕы иһимэ ыһаллар. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ, бурдук, сапчаас, техника боппуруостара быһаарыллан, күн-дьыл да туран биэрэн, үлэ тэтимэ биллэ түргэтээтэ диэн бэлиэтииллэр. Ыам ыйын 19 күнүттэн киирдибит ыһыыга. Онон да күн бүгүнүгэр дылы быһыйбэти чыыланан барытын бу нэдиэлэнэн сабан бүтэрэбит, 30 чыылаалы. Уонна да күн бүгүнүгэр дылы 90 бырыһыан ыһыыбытын ыстыбыт. Онон да биирдиилээн хаһаайыстыба кормовой ыһыыга киирэн эрэллэр. Онон Быйыл оттон тэрээһиннээхтик уонна оттон үбү-харчыны барытын түгэни өтө миэстэтигэр тыыталааммыт арыы хаһаайыстыбабыт эрдигиллэ диэтиэххэ наада. Уонна оттон былырыын быйыл кураан буолла эмиэ былырыыҥҥы курдук. Ол иһин оттон уу эбэбит таһаарбакка, отто ходуһабыта кэлбэккэ эмиэ оттон бу күнү-дьылы баттаһа хаһаайыстыбалар бары түүннэри-күнүстэри сиик сабыытынан сабан уонна бу бурдугу тыһан бүтэрэн эрэллэр диэтиэххэ наада. Оннуттан потребность өттүнэн этэр буоллаххына, хортуоппуйга даҕаны бу сиэмэ өттүтүгэр биһи бэйэбит аммалар бу уже төрдүс субуутун бэйэбит сиэмэбитин ыһабыт. Покровка нэһилиэгин киэҥ нэлэмэн бааһыналарыгар бастакы туораахтар түһэн хайыы-үйэ быган эрэллэр. Амма акционернай уопсастыба ыһыы үлэтигэр быйыл эрдэ киирэн үлэтин үмүрүтэн эрэр. Ыһыыга эмиэ уонча хонук эрдэ киирдибит. Бу бүгүн сүрбэһитэ чыылааҕымый сүрбэһитэтигэр булана уже биир бааһын эрэ хаалла, бааһын аҥаара хаалла. Ассын өйүн бүтэриэхтээхпит ыһыыбытын. Онтон манна эттэххинэ оттон комплекстарбыт барытыла киирдилэр. Икки улахан комплекс бу кэннибэр баар РСМ диэн комплекс киирбитэ ыһыыга уонна буланна агратор диэн анараатах аллаах өтүтүөр. Ол үрдүнэн булан онтон эмиэ амичкалар диэн комплекстар бааллар, СЗП диэн онтон бартын киллэрдибит үлэҕэ. Уопсастыба оройуоннаммыт суортаах бэйэ сиэмэтин ыспыта хаһыс да сылыгар барда. Ол курдук Таммин эчимиэн, Виленскэй эбиэс, Туймаада сэлиэһинэй суортарын сыл аайы ыһаллар. Посев начали 20 мая, первые, ну, пробные, ну и вроде нормально пошло. Общий план у нас по плану 1680 гектар. И ну, в этом году тоже все районированные сорта. Пшеница Приленская, Туймада, э, пшеница Туймада, ячмень Тамми и овес Виленский. Ну, пшеницу у нас в этом году чуть поменьше мы посадили, а в основном ячмень и овес. Аллах учаастагар Александр Могильников салайааччылаах биригээдэ бу күннэргэ ыһыы үлэтин түмүктээтэ. Нынче работы прошли успешно, хорошо. Влагу задержали нормально, успели, можно сказать, все 100%. Закончили вот буквально часа два назад, ребята уже домой уехали. Общее у нас посевных площадей где-то 1600 гектар должно быть вместе со второй бригадой. Хотелось бы, чтобы наша погода нам всегда сопутствовала. И вовремя дожди были, и солнышко, и тепло надо, и влага нужна всегда. Күн бүгүн Амма бааһыналарыгар 205 тыраахтыр, 105 техника, 105 үлэһит күнү-дьылы баттаһа үлэлии сылдьаллар. Онон бу күннэргэ хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин түмүктүүр былааннаахтар. Лия Яковлева, Катерина Новикова, Саха сирэ, күнтэн күн. Саха сиригэр быйыл 60 тыһыынча тонна үүт туттарыллыахтааҕыттан билиҥҥитэ 14 бырыһыана туолла. Холобур, Хатастааҕы үүтү тутар пуун сарсыарда сэттэ чаастан үлэтин саҕалыыр. Хатаска биир идэлээҕим Екатерина Аммосова тиийэ сырытта. Саймаархай чаҕылхай сарсыарда Хатастааҕы үүт тутар пуун таһыгар кэлии-барыы бэрт сэргэх, күн саһарҕа сарыалын кытта ойон турбут Наталья Дмитриева ынахтарын ыы охсон, Табаҕа бөһүөлэгиттэн айаннаан тигинэтэн кэлэн сып-сап туттарда. Икки ыйыттаахпын, онтон 14-үн төрөөн турар бүгүҥҥү күҥҥэ. Уонна биир күннээҕи ыанньыгым буола 205 курдук буолар. Хатаска үрүҥ илгэни Агафья Черноградская иилээн-саҕалаан туппута быданнаата. Урут сир тоҥуор, хаар кыыдамныар диэри пууну үлэтэрэ быйыл дьылы эргиччи үүтү ылла. Ааспыт сылга Хатастааҕы үүтү тутар пууҥҥа 130 тонна үрүҥ илгэни соҕотуопкалаабыттара. Онтон билигин күн өрүү-өрүү Дьокуускайдааҕы үүт собуотугар тонна кэриҥэ үүтү ыыталлар. Сезон большого молока буола илик. Син биир сүүрбэлии тонна, 15 тонна оҥоро олоробут. Онон оттон үүт эбиллиэ. Аныскы нэдиэлэттэн күн аайы барабыт. Өрөбүлэ суох. Сүөһүлэрин олох аччаппаттар. Уоннуу, сүрбэлии ынахтаахтар бааллар. Үрүҥ илгэни соҕотуопкалаан сүөһүлээх ыаллар кэм харчыланаллар. Олохтоммут субсидияҕа Дьокуускайдааҕы үүт собуота эбэр, инньэ гынан биир литрэ үүт иһин тоҕуонтан тахса солкуобайы аахсаллар. Үс ынар ынахтаахпыт. Икки борооску, үс ньирэй. Бу сааскыттан үүппүт туттара сылдьабыт. Үчүгэй туох приемник бунаспыттара. Хороҕор муостааҕы күрүөлүөх диэтэххэ, кырдьык, сыра-сылба баранар хара көлөһүн тохтор, ол иһин чааһынай ыаллары атарахсыппакка кыһаналлара буоллар диэн хатастар баҕалаахтар. Ааһынан көрдүк буолар, бүтүн тутуу бөҕөтө барда. Ити муоста тутуутугар эмиэ арыыбытынан сыһыыбыт тобус-толору дьиэ буолла. Сүөһү мэччирэҥҥэ тиийбэт буолан иһэр. Сүрүн кыһалҕабыт сэлээркэ буолла. Хайыҥҥа түс. Кыра оҕотук чэпчэтии оҥороллор буолла биһиэхэ. Именно туттарааччы дьоҥҥо. Араас кыһалҕа эрийдэр даҕаны нэһилиэккэ төрүт дьарыктан тэйэр санаа охсуллубат, далга ынах маҕырыыр, кэбиһиилээх от лөглөйөр буоллаҕына, саха ыала уйгуланар дииллэр. Күөх мэччирэҥ бэккэ таҕыссын ньыгынан билин үүттэрэ бу түөрт күн иһигэр олох биллэ көппөччү элбээтэ. Саха ыала буолан олоруохпут диэн табаҕа санаабыт инники эрэлбит ол буоллаҕа дии. Дьэ итинник Хатаска үлэ-хамнас тигиниир лоп курдук аҕыс чааска Дьокуускайдааҕы үүт собуотун суоппара үрүҥ илгэни тиэйдэ. Ону собуокка илдьэн, сүөкээн, сүөгэй суорат иэдьэгэй астаан тарҕатыахтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Хатас, Дьокуускай. Сунтаар улууһугар быйыл 20 сайылыкка үрүҥ илгэни үрүлтэ сүүрдүөхтэрэ. Биллэрин курдук сыллааҕы үүт продукциятын 60 бырыһына сайыҥҥы кэмҥэ оҥоһуллар. Онон тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ үүт түгэннээх кэми үөрүүнэн көрсөллөр. Онуоха Сунтаар бастыҥ ыанньыксыттара Күндэйэ сайылыгар көрүстүлэр. Сайыл кулааппытын биһи маамабыт мен сайылык күлэлир этэ. Совхоз кирислээх совхозка. Хайылгам аата туруйа Тарбыйахтары аҕалаҕын игин ойуурга баралларыгар хибэккигин өлбөөх баҕайы. Хайлыгатым бар Кырабытта. Лиһэт туостаахпын. Оҕодуманныбын барда. Бостуктаайыннан. Ньэккэй сайылыга Күндэйэ үгүс дьонугар көмүс ньээкэ уйалара. Бу сэбиэскэй саҕанааҕы сайылык кэнники сайылыктааһын тосхолунан саҥардыллан, билигин олохтоох кооператив биир бастыҥ сайылыга. 120 ыанньык, биир оччо ньирэй бу күннэргэ сайылыкка көһүөхтэрэ, сэттэ үлэһит, 20 лааҕыр оҕото, быһата, олох күөстүү оргуйуоҕа. Улуус уон нэһилиэгиттэн 16 чулуулар сайыҥҥы көрсүһүүгэ кэлэн дэмнэрин билистилэр, билиилэрин тургуттулар, сатабылларын көрдөрдүлэр. Биһи хайылы кыһаҕын ылбыппыт атын хаһыстаһыла буолла. Оттон бу мантакабыт уже үгэскэ кубулуйан, бу үлэ дьонун чиэстээн, көҕүлээн, оттон бу дьоммутун махтанан тураммыт, оттон бу хайылык ыһыаҕын һылнаайы оҥоробут. Быйылгы ыанньыксыт күрэҕин түһүмэхтэрэ урукку сыллардааҕар уратылар, итиэннэ эр дьон ыанньыксыт элбэҕэ харахха быраҕыллар. Кинилэр дьон түргэннэрэ-тарҕаннара, күүстэрэ-уохтара, холкулара, дьоһуннара. Элгээн сайылык эдэр хаһаайына Алексей Андреев кыайыылаах тахсан, 75 тыһыынчалаах сертификаты тутан, сыралаах үлэтин түмүгэ көһүннэ. Бэм күндэлтэн төрүттээхпин. Элгээн диэн хайылыктаахпыт. Онно буоллаҕына ыанньыксыттаабытым дьон тоҕо хааспыттан Москуола хаастан дьоммор көмөлөһөн. Онтон 2017 сыллаахха бэйэбит хаһаайыстыба тэринэн уже бэйэбит сүөһүлэри барытын ыламмыт ыаны сылдьабыт. Ньэккэй сайылыгар бу күн оҕолуун оҕонньордуун араас түһүлгэлэринэн күрэхтэһиилэр, көрдөөх оонньуулар ынах быатын хатыыга маастар-кылаас сэллээбэккэ бардылар. Олгуйга сыалаах эт, ис миинэ ыдьырыччы буста, үтэһэлээх эт, арыылаах алаадьы, уохтаах быыппах ыалдьыттарга күндүлэннэ. Бастыҥнар биһирэннилэр, биир тылынан сайыҥҥы биир күн үлэ дьонугар үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээтэ. Сунтаарга быйыл сайын 20 сайылык үлэлиэҕэ. Ол иһигэр аҥардас Күндэйэҕэ алта сайылык баар. Үүттүгэннээх сайыммыт саҕаланна. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, сонуннары салгыахпыт. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын салгыыбын. Саха сирин талааннаах телесуруналыыһа үтүөкэн киһи Алексей Семенов анал байыаннай дьайыыга сорудахха сылдьан сырдык тыына быстыбыта. Кини көмүс уҥуоҕун бүгүн төрөөбүт-үөскээбит Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгин трудовой учаастагар көтөхтүлэр. Оттон Дьокуускайга тиһэх суолугар Саха национальнай иһитиннэрэр хампаанньа улахан кэлликтиибэ, үрдүк салайааччылар Алексей чугас дьоно, аймахтара бииргэ үөскээбит доҕотторо атаарбыттара. Алексей Семенов саха суруналыыстыката телевидениета сайдарыгар умнуллубат суолу хаалларда. Охтолоох сүрэх уйадыйар, дууһа санаа саппаҕырар, сүөм түһэр ыар түгэнэ. Оннооҕор аар айылҕа хараастан, кистээн, хараҕын уутунан суунан, сиккиэр тыалын түһэрэн ааһар. Талааннаах суруналыыс Алексей Семенов күөгэйэр күнүгэр сылдьан олохтон туораабыта саха саҥалаах көрөөччүнү барытын долгутта. Ол курдук кини оҥорон таһаарар материаллара сонуннарга көстөн, толору сиһилии материаллар таххан дьон сэргэ биһирэбилин ылаларын биһи бэлиэтиибит. Күнтэн күн биири нэдиэлэ аайы таххар республика бүтүн сонуннарын кэпсиир кэпсээнэ саҥата-иҥэтэ толорута ырааһа дьон болҕомтотун уонна кэрэхсэбилин ылар. Пятая армия полигонугар мен оттон бу анал дьайыынан дьарыктанар киһи буоларым быһыытынан тиийэ сырыттахпына көрсүбүппүт. Эмискэ көрсөн, үөрэн-көтөн, «Оо, Света кэлбит, дьүөгэм кэлбит» диэн наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн, кинини биһи сылгы этинэн, дойдутун балыгынан күндүлээн ааспыппыт. Кини хас биирдии дьиэҕэ киэһэ аайы кэтэһиилээх ыалдьыт буолан киирэрэ. Ол курдук, эдэркээн мөссүөнэ хас биирдии саха телевидениетын сэргээччигэ олорон хааллаҕа. Чахчыта да Алексей төрөөбүт дойдутун уонна суруналыыс үлэтин ис-иһиттэн таптыыр буолан, кимиэхэ да маарыннаабат, дьүөрэлэспэт уонна сардаҥалаах эрэли саҕар материаллары хаалларда. Хас биир тэттик сюжетын уонна улахан биэриитин арыйа баттаа, эргитэн көр, хараххар буола турар быһыы-майгы субу арыллан тиллэн кэлэр. Көрөөччү бэйэтэ ити кэмҥэ, ити чааска сылдьар курдук сананар. Бүгүн кэрчик кэмбиэригэ сотору кэминэн 10 километргэ 4-6 талаһыт тахсан илин кэлин түсүөҕэ уонна бурааны ыларга киирсиэхтэрэ. Ол курдук соторутааҕыта эрэ 18 метрэ усталаах 6 метрэ үрдүктээх анал киинэ көрдөрөр болотунону ыйаатыллар. Турба устун сүүрэн тиийэн, манна автоматическай аппарат нөҥүө оҥоһуллан баран, маннык эбэтэр сүүрбэлээх кэнистэрини оҥорон таһаараллар. Онтон ылата Чочуй нэһилиэгэр ойуур оҕуһун мөссүөнүн дьаралыктарыттан ураты бу быйыл 2018 сылга маннык бизон мэҥэ пааматынньыгын туруордулар. Алексей толлор кэхтэр кэнинэн чинэрийэр диэн санаатыгар хаһан да оҕустарбатаҕым. Өйүгэр саалаата, сүрэҕэр ылынна да микрофону тутан операторын кытта сүбэлэһэн баран этэргэ дылы түһүнэн кэбиһэрэ. Любой ыарахан съемка буолун, спокойно баат туттар-хаптар. Когда хатанарынан кылыбы кылык, кылыбы кылыбы кылыбат деп кутга постоянно. Ол иһин хайда эрэ спокойно судья этибит аймаммакка, сэмаммакка стресс суох деп курдук. Тон ситиһэрин ситиһэр эрэ били. Эппит маннык задачатын сылын барын толорор этэ. Камера кини көрдөрөр этэ, хаддах курдук киһи кини бэйэтэ ис туругун көнө саха уола, саха эр киһитэ. Уонна кини өйө, тыла, тылын баайа, киэҥ өйө, билиитэ-көрүүтэ онно көстөр этэ. Республика күүрээннээх олоҕо, үлэтэ-хамнаһа уонна эркээйилээх суола мэлдьи кини хараҕын далыгар этэ. Ону элбэх араас идэлээх дьону кытта, ол иһигэр улахан салайааччылары кытта сиилии кэпсэтэрэ, ырытара. Сыл аайы уончалыы оскуола үөрэх кыһата тутуллар улуустарга, тоҕуса республикатынан. Бу холобура Чурапчы улууһугар икки эрэ нэһилиэккэ билигин мас оскуолалаах хаалбыттар эбит. Бу күн аҕай хонуктаатым даҕайыгар иппиттэр. Республикаҕа ханнык ордук улахан объектар билигин тутулла сылдьалларый? Өскөтүн бу ирбэт тоҥ уулуута маннык түргэтиир буоллаҕына 5 триллион суумалаах улахан урусхал тахсыа диэн сылыктыыллар. Дьэ туох олоҕуран итинник диэтилэр. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэн этии Алексей дэгиттэр дьоҕурун кэрэһилииллэр. Ол гынан баран сахалыы сэмэй майгылааҕынан кимтэн даҕаны чорбойо ордо сатаабатаҕа. Дьон кэккэтинэн сылдьара уонна ынах да ыыра, дагда да тыйара, хотуурунан от охсон куһуурдара, тимир көлөнү талбытынан хаамтарара сиэри-туому тутуһан баай байанайтан бэриһиннэрэрэ. Давай, родные края. Сайын аайы окко таххарбытыгар ходуһаҕа Постоянно кини чэй өрөрө, омурҕан буолла даҕаны Алеша чэйгин диэн буолара. Оччоҕуна кини түргэн маятык чэй оргута охсон барыбытын чэйдэтэн, аһатан омурҕаммытыгар оннук хайыыр этэ. Спорт школаҕа, спорт класска үөрэммиппит ситиһиилээхтик урут Минигиян диэн студияҕа сылдьан хаҕалаабыппыт. Эрчиллэрби, эрчиллэн, гастроллар, гастроллар буолата буолааччылар. Кини сыанаҕа тахсан, гитаратын тыаһатан, музыканы холбоон, олоҕу, тапталы, айылҕа кэрэтин истиҥник туойара. Кэпсэтэллэр кэлбиккин, биллэрэҥҥин түннүкпэр, тоҥсуйаҕын эн көмүскүүм. Майа сэлиэнньэтигэр Ходулов аатынан театрга НВК үлэһиттэрэ бары кэлэн чөй баайтык кэнсиэрдээн ааспыттара. Ол кэнсиэргэ кини Алексей наһаа үчүгүйдүк ыллыырын сыана көрбүппүт. Хэп онуттан Талааннаах, бары өттүтүнэн талааннаах киһи эбит диэммит, өйбүтүгэр санаабытыгар оннук наһаа үчүгэйдик оттон күн бүгүҥҥэ диэри кини өйдүү саныы сылдьабыт. Республикаҕа буолбут сүрүн түгэннэри сылы түмүктүүр биэриибитигэр. Күөх экраҥҥа кэпсээн-ипсээн, төрдүттэн түөрэн көрдөрөн Алексей Семенов төһөлөөх элбэх көрөөччүнү үтүөҕэ сирдээбитэ, сүрэҕэр сырдык уоту умаппыта буолуой? Кини дьоһуннаах үлэтин холобур туттан туран саха телевидениетын уонна радиотын туйгуна аат иҥэрилиннэ. Өссө да сырдык аата дорҕоонноохтук ааттана туруоҕа. Биһиги Алексейбыт аатын үйэтитэргэ күүскэ үлэлэһиэхпит. Ол курдук бэйэбит компаниябыт иһигэр сыл аайы тэриллэр бастыҥ корреспондент диэн номинацияҕа бу Алексей Семенов аатын биэриэххэ диэн Баһаарыстыбыт оннуттан өссө даҕаны атын биһи доҕорбут, коллегабыт аатын үйэтитэргэ үлэлэри ыытыахпыт. Кии киэнэ кэрэмэһэ, талааннаах суруналыыс, улахан дьиэ кэргэн Оннук орто дойду олоҕо уйгулаах этэҥҥэ буоларыгар дьылҕатын анаан өйтөн-сүрэхтэн өрүү сүтүө суоҕа. Танцует со мной так легко леди дождя. Мысля своих где-то далеко тебя не догнать. Ты там за краю снов, а как мне жаль, леди дождя. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибит түмүктүү чааһыгар киириэхпит. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын салгыыбыт, биэриибит түмүктүү чаһыгар киирэбит. Саха сирэ эһигини кытта диэн уопсастыбаннай хамсааһын волонтердара норуоттар ыккардыларынааҕы куонкуруска кыттаары сылдьаллар. Бу күрэх байыаннай дьайыыттан бааһыран, эргиллибит дьоҥҥо көмөлөһөр ис хоһоонноох. Ол иһин кинилэргэ табыгастаах таҥаһы-сабы сыаналыахтара. Волонтердар куонкуруска анаан 5 суол көстүүмү тикпиттэр. Итинтэн кэтэн көрүүгэ ыытан, түмүктүү түһүмэххэ ааспыттар. Аны бэс ыйын ортото Санкт-Петербурга куонкуруска баралларыгар бааһырбыт байыас уолаттарга уонна кыргыттарга сөптөөх оҕуруо оһуор киэргэллээх ырбаахыны уонна көстүүмү илдьиэхтэрэ. Биһи 200 оҕоһун үлэ киирбит уопсайа атын дойдулартан. Ону бу холобура 79 үлэни финалга ылбыттар. Ол иһигэр онтон биһиги национальный костюм диэҥҥэ билигин 12 регион кыттыахтаахпыт. Онтон биһиги бу эскизпитин игин дизайнердар кэлэн көмөлөһөн дьоннор колледж айар уустар. Россия Геройа Андрей Григорьев туута өстөөҕү баһыйбыт хабыр хапсыһыытын туһунан истибэтэх киһи диэн суоҕа буолуо. Тыыннаах хаала дьылҕатыгар кини арахсыспат аргыһа кыыннаах сахатын быһаҕа былдьаһыктаах ынырык түгэҥҥэ өрүһүлтэ буолбута саарбаҕа суох. Онуоха туута быһаҕын оҥорбут эдэр тимир ууһа кимий? Кини туһунан кэлэр сюжекка. Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэ Сата уустарынан киэҥник биллэр. Манна тимири ыллатар талааннаах эдэр уус Николай Иванов олорор. Кини Сата уустарыттан төрүттээх Арыйаан уус үөрэнээччитэ. Бастаан маһынан эмиэ уһана сылдьыбыт, ол эрэн бэйэтин хайысхатын толору баһылаан билигин тимиринэн уһанар саха быһаҕын оҥоруунан дьарыктанар. Манна Арыйаан ууска үөрэммитим. Быһахтан хаҕалаабытым. Это основной быһах оҥорорум. Быһах, батыйа, кыптыы иһин диэбит курдук. Хомус боруобалаабытым. Ити улаханнык ылсыбаппын хомуска. Да үксэ быһах. Оҕо дьанаһа кыралаан хайыыр этим. Дарьяновска эмиэ быһах оҥорор этим. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын. Оттон ол кэнники маһынан уһана сылдьыбытым. Бу мас кэнниттэн бу тимиргэ кэллим. Тыһаата уустара түмсүү баар. Манна хаспыт даҕаны. Мустаммыт сотору-сотору оболго уһаарабыт. Ыһыахтарга, фестивалларга таас хомуйабыт, руда. Дьэ мантан хататтан хомуйабыт. Аны хомуйаммыт үттүрүтэммит кирпиччэнэн оһох, уһаарар оһох тутаммыт онно уулларан тимир таһаарабыт таастан уматан уулларан. Онтон ону эллээн туох оҥоробут быһах таһаарабыт тимир. Бу Николай көрдөрөр сытыы биилээх саха быһаҕа үүт-үкчү эрдэ Россия геройугар Андрей Григорьевка туутаҕа оҥорбут быһаҕын курдук. Уратыта диэн кэнники туута бэлиэтин түһэрэр буолбут. Андрей туута туохтаахтар, клеймолаахтар диэн. Бу бэйэм киэнэ, бу киниэнэ. Бу кини били илдьэ сылдьыбыт быһаҕын курдук ровно оннук кыыннаах, оннук оҥоһуулаах быһахтар. Киниэнин курдук быһахтар. Бу барыта оннук клеймолаах быһахтар. Бу оххон оҥоробун, үөһүн оххон, онтон бу туохтарбын эмиэ бу кытарда-кытарда оххуталааммын оҥоробун. Хака быһаҕа. Бу кыына сылдьар, бу быһаҕа сылдьар. Туман чуокка көстүбэт, бу үөстээх иҥнээх. Клеймота баар этин онно үчүгэйдик көстөр. Эдэр уус туттар тэрилин бэйэтэ хааччыммыт, тимири уһаарар оһоҕо, гааһынан үлэлиир. Бу бэрт табыгастаах оһох диэн кэпсиир. Ол эрэн сататтан ылыллар болгуоҕа маннык оһох барсыбат. Чоҕунан оттуллар оһохтон кыамтата арыый намыһах диэн этэр. Это билигин бастаан бу оһох кыаҕын ылыан наада. Үчүгэйдик иһэ барыта кытарын хайаабытын кэннэ уже түргэн. Бу бастыгытыгар өр оһох кытардар. Антон таһааран кырдык оккоон төптөрүгэн истэххэ уже түргэтиир. Газ үчүгэй баана. Чох курдук быыллаах има ута быыллаын суохпун. Чоҕун быыллаах има буолар. Так чох температурата үрдүк буолар. Газтааҕар. Газ кэмигэр Болгуону чох хоххуллар. Николай Иванов быйыл социальнай контрагынан туһанан эбии оборудование ылынан онто Дьокуускайтан кэлиэхтээҕин кэтэһэр. Инникитин уһанар дьоҕус дьиэ туттар былааннаах. Бу тутан олорор саха быһаҕа биир күн иһигэр оҥоһуллар. Ол курдук тимир ууһа Николай Иванов бастаан быһаҕын тимирин газовай оһоххо уһаарар, ол кэнниттэн кыстыкка илиитинэн таптайар, уонна бу угун, кыынын, угун чочуйан таһааран кыынын бэйэтэ илиитинэн тигэр. Уонна бу иһигэр маннык арыйдахха сүрдээх дьикти ураты бэйэтэ бэлиэлэрдээх. Ол курдук манна Николай бэйэтин бэлиэтэ уонна биһиги сахалар, ньурбалар киэн туттар киһибит Россия геройа Андрей Григорьев туута бэлиэтэ манна тураллар. Уонна бу хас биирдии киһи бэйэтэ билэринэн бу холобура баппаҕай тыатааҕы атаҕын суола баар. Бу курдук эдэр уус илиититтэн сүрдээх ураты хас биирдиттэн бэйэтин убаастыыр саха киһитэ маннык сахалыы быһахтаах буолар, дьэ бу маннык дьэрэкээн быһах оҥоһуллан тахсар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Күнтэн күн, Ньурба. Горнай улууһугар кэлиҥҥи сылларга туризм хайысхата тэтимнээхтик сайдар. Улуус биир киэн туттар кэрэ айылҕалаах, улуу дьон түөлбэлээн үөскээбит сирдэринэн Мытаах нэһилиэгэ буолар. Быйыл олохтоох дьаһалта уонна музей-галерея суол барыта Мытаахха тиэрдэр диэн сонун бырайыагы тобулан, туризмы сайыннарарга ылсыстылар. Дойду сурахтаах, алаас ааттаах Горнайга ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыт хайаан да дириҥ историялаах Мытаах нэһилиэгэр сылдьан дууһалыын сынньанан ааһар үгэстээх. Ини-бии саха народнай суруйааччылара Семен Софрон Даниловтар, академик үс төгүллээх народнай художник Афанасий Осипов төрөөн-үөскээн ааспыт, олохторун устатыгар сүрэхтэрэ курдаттыы тартарбыт көмүс биһиктэрэ буоларынан баай историялаах Мытаах нэһилиэгэ республикаҕа киэҥник биллэр. Сыл аайы токкуйдуубут, араас маннык хаҥа туохтары, хайысхалары тобулаһатыыбыт, хайдах өссө биһиги бу туризмы хайыннарыахпытын сөбүй диэн. Онно бу туристары биһиги нэһилиэк билэр ыҥыраммыт, көрдөрөммүт, бу киэҥ эйгэҕэ эмиэ хайдах таһаарабытый диэн саҥа туохтары хайысхалары булаһатыыбыт. Оннуттан ити биир хайысханан бу аҕыйах күннээҕитэ биһиэхэтин музейбыт директора Артур Николаевич Егоров проект хоруйан таһаарда. Онно те именно бу музейга сылдьыыны киллэрэн, ити бор алааһыгар биһи суруйааччыларбыт, аны биллэр дьоммут төрөөн үөскээн ааспыт алаастарыгар сырытыннары диэн ити турга бардын сүөмэ киллэрдэ. Онутан биһиги ити проект уже хааланна. Уже бастакы туристар кэллилэр. Онон ити проект үһүрдээх туохтаах буола диэн эрэнэбит. Онуттан күндү республикабыт уонна улууспут олохтоохторун бу проекка кыттыһыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Нэһилиэк баай ис хоһоонноох музей галереята саҥа сырдык тааччыйаҕа аҕыйах ыллааҕыта киирбитэ. Манна саха саарыннара, уран тыл уустара Семен Софрон Даниловтар олорон ааспыт олохторун, айымньылаах үлэлэрэ араас сылларга Россия омук уруйааччыларын кытта алтыһан сылдьыбыттарын кэпсиир элбэх историческай хаартыскалара, норуокка биллэр айымньыларын рукопистара, тутта сылдьыбыт маллара, библиотекалара харайылла сыталлар. Ону таһынан Афанасий Осипов хартыыналарын галереята киэҥ саалаҕа тэлэччийэнэн дьон-сэргэ көрүүтүгэр тураллар. Музей галерея үлэтин торума киэҥ, кэлбит дьону сөхтөрөр, хайыннарар соруктаах, сыл устата араас сэргэх проектары тэрийэллэр. Та мытаа музей галереята та туризм хайдарыгар бу нэһилиэккэ хайдарыгар эмиэ элбэх үлэни оҥорор диэн биһибээбит ханыыбыт. Оннуттан биир проегы хаҕалаатыбыт, ол курдук суол барыта мытаахха тиэрдэр диэн ааттаатыбыт. Бу проекпыт оттон үчүгэйдик хаҕаланна диэн бэйэм ханалыыбын уонна оттон өссө хайдан, дьон өссө билэн көрөн элбэх киһи кэлэн бардаҕына, үлэ миэстэтэ таккыаҕа диэн бэйэм сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ бу дьоннор оҕолоох иҥин кэлэллэр, ол оҕолорунтан ким эрэ көрүөн наада бу маршрукка сылдьар кэмнэригэр аһатыахтарын сөп, хаацка түһэриэхтэрин сөп. Дальше манна ойбон күөллээхпит, онно маны лодочный станциялар туран катамараҥҥа хайаан Хатааһылатаан иҥэнтэй элбэх итинник маннык элбэх киһи кыттыахтаах ити проекка. Музей эрэ буолбакка, это музей привлекайдыр, бу музей картина галереятынан, бу литературнай музейбытынан онно кэлбит дьоннорго биһи олохтоохторбут эмиэ атын второстепенный маннык өҥөлөрү оҥороннор дохуоттаныахтаахтар диэн биһиги токкуйдаахпыт. Кэлэн турар музейым түмэл холбур наһаа элбэх материаллаах, интэриэһинэй баҕайы салайааччыта Артур Николаевич интэриэһинэй баайдык кэпсиир. Маны таһынан оттон манна кэллэххитинэ эһи наһаа кэлбит киһи көрөөччү наһаа элбэх эбии билиини ылан барар бу дьоннор биллэр дьоннорбут тустарынан. Онон оттон бу музейга кэллэҕинэ киһи наһаа элбэххэ билиэҕэ, наһаа элбэҕи билэн, дуоһуйан, сынньанан барыаҕа. Суол барыта бытаахха тиэрдэр бырайыагынан туристар маны таһынан саха норуотун духуобунай сирдьиттэрин төрөөбүт боролаастарыгар сылдьыахтара. Манна историяҕа бигэтик киирбит конференциалистар хамсааһыннарын дьиэтигэр, элбэх оҕону тыынын быыһаабыт детдом, сөргүтүллүбүт ини-бии Даниловтар дьиэлэригэр, Сэмэн Данилов иэйиитэ киирбит Анюта аллеятыгар сылдьыахтара. Итиэннэ аатырбыт түөрт аҥаар миэтэрэ кэтиттээх тиит маска сылдьан, суон тиит соргутун аал лук мас алгыһын ылан барыахтара. Киһи аймах историятыгар хаһан баҕарар, ханна баҕарар норуот киэн туттар дьоно, төрөөбүт-үөскээбит дойдулара улаханнык сыаналанар, киэҥ сураҕырар, албан аатырар. Мытаах нэһилиэгин олохтоохторо саха норуотун сирдьиттэрин биһигэ буолбут дойдуларын кэрэтин көрдөрө кэлэр дьону күүтэллэр. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Күнтэн күн, Горнай. Манчаары оонньууларыгар диэри баара-суоҕа ыйтан ордук эрэ кэм хаалла. Бу күннэргэ күрэс төрүт көрүҥнэригэр спартакиаданы тэрийиигэ быһаччы сыһыаннаах бас-көс дьон Тааттаҕа оробуочай бөлөҕүнэн сырыттылар. Кинилэр эбийиэктэри көрдүлэр, салалтаны улуус хамыыһыйатын кытта киэҥ кэпсэтиини иилээтилэр. Ытык Күөл таһыгар баар Саһыл уйалаах ипподромугар бэс ыйыттан күргүөм үлэнэн эргиччи күрүө-хаһаа туруорар үлэ саҕаланыаҕа. Ону сэргэ конюшня тутуллуоҕа. Ипподромҥа ат сүүрдүүтэ итиэннэ хотугу многоборье сорох көрүҥнэригэр күрэстэһиилэр буолуохтара. Салгыы хамыыһыйа спорт, ону кытта култуура министиэристибэлэрин үлэһиттэрэ Манчаары оонньууларын биир сүрүн түһүлгэтэ Дьулуруйар Ньургун Боотур стадион бу күҥҥэ тутуута хайдах иһэрин көрдүлэр. Хонууга кварцевай кумааҕы бытархай эрэһиинэни тэниччи куппуттар, эргиччи бүтүннүү сүүрэр дорожка тэлгэнэрэ хаалбыт. Манчаары оонньууларын өрөгөйдөөх түгэннэрэ уонна кылбар кыайыылара айыллыахтаах Дьулуруйар Ньургун Боотур стадион үлэтэ сүрүннээн түмүктэнэн турар. Күн бүгүн бары ирдэбилгэ хоруйдаһар сүүрэр дорожканы тэлгии сылдьаллар. Оонньууну аһар дьоро күҥҥэ дьон үмүөрүһүүтэ, хаайтарыыта үөскээбэтин курдук спортсменнары, артыыстары киллэрии, маассабай көстүү кыттааччыларын саһыарыы, хамаандалар сэлэлээн хааман киирэллэрин чопчулааһын курдук түгэннэри сүбэлэстилэр. Бу күннэргэ билиэт сыаналара биллиэхтэрэ. Буолбут оонньууларга барытыгар олохтоох дьон хайаан да сылдьаллар. Тоҕо гынан иһин биир билиэт атылаһан сылдьаллар. Билиэт барыта тыһыналаах буолуоҕа. Бу хаҥас уонна уҥа турар икки өттүгэр баар А уонна Б сектор диэннэр балар былааныһыналара эмиэ туспа буолуоҕа. Тари чэпчэки диэн буолар да. Онтон бу ортотугар баар уже быһабыылаах өттүгэр центральный трибунаҕа сыанататын буолуоҕа. Тону хаһан баҕар буолар. Онтон улуустарга квартирание иһин баар буолуоҕа, ону эмиэ барытын көрөбүт. Онон бу биир олохтоох улууска олохтоохторго иһин бииртэн билиэт свободнай атыыга, көҥүл атыыга иһин битахкыга. Атылыыта хаулыыта барыта биир билиэтин буолуоҕа, тоҕо былаана бу организационный комитет тэрийэ хамыыһыйа эмиэ манна бу киир үп-харчыта эмиэ барыта ыһыллаах-хоруктаах, өлүһүн буллаҕына туспа аһыллыытыгар хабыллыытыгар туспа атыламмат, комплектынан атыланыаҕа. Манчаары спартакиадатын кэмигэр ыһыах ыһар хадаайыбыт күөх туонатыгар палатканан түһүү, олоруу туһунан кэпсэтиилэр бараллар. Онон кимтэн да тутулуга суох олоруон, кэлиэн-барыан баҕалаахтар кыра төлөбүргэ палаткаҕа олохсуйуохтарын сөп буолар. Хотугу многоборье уонна национальнай многоборье иккилии көрүҥнэрэ ону кытта гиирэни анньыы, хабылык хаамыска күрэстэһиитэ тэриллэр уораҕай эмиэ сүрүн үлэтэ түмүктэннэ. Билигин тас площадканы оҥоруу, иһирдьэ мебелин, спортивнай тэриллэри таҥыы, ойуулары түһэрии хаалбыт. Замерламмыт уже үлэни хаҕылыахтаахпыт уонна барытын срок туттарыахтаахпыт. Ага, в основном баннер уонна флаг буолуохтаах. Онтон бу бэлэм брендбугунан оҥороммут таһаарыахтаахпыт. Уруһуй түһэрэҕитти? Ага. Оформление диэн буолбут. Ага, полностью все спортивные объекты. Спортсменнары түһэрии, аһылыгы тэрийии, уунан хааччыйыы курдук тэрийэр үлэ сүрүн түһүмэхтэрин туһунан сүбэ мунньахха ымпыктаан кэпсэттилэр. Манчаары оонньууларыгар күрэхтэһии ыытыллар, дьон түһэр, аһыыр дьиэлэрэ бэс ыйын сүрбэ үһүс күнүгэр диэри олоччу бэлэм буолуохтаахтарын тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Маассабай тэрээһинигэр кыттар дьону бэс ыйын алтыс күнүгэр диэри чопчулуурга сүбэлээтилэр. Таатта улууһа брендирование өттүтүгэр күүскэ үлэлээбитэ наһаа үчүгэй туспа уол уонна ис буоларын эмиэ көрдөрдө. Ол курдук буоллаҕына бу Манчаары оонньуулара ураты суолтата мин санаабар итиннэ эмиэ этэр. Культурнай, духовнай хайдыы да өттүтүнэн уонна оттон бэйэтэ туспа буолаа-истээх улуус буоларын көрдөрөн уонна онтон дакаастаан туран холобур ити тэрээһин өттүтүгэр, таҥас-сап өттүтүгэр да буоллун, брендирование өттүтүгэр да буоллун бу хас улуус иһигэр киирээппит кытары хайдах туспа халыҥ кэлэрэ үчүгэй баайдык көстөн турар. Онтон киһи холобур үөрэр. Манна постановочнай группаны эбии эрдэ оҥостубутаммыт нэһилиэктэри кэриттэрэргэ санааҕа кэллэ. Ол курдук буоллаҕына нэһилиэктэргэ тиийэннэр бу туох ойуу буолаары турарын, хас культурнай программа буоларын, уонна уопсайынан туох ис хоһооннооҕор дьону сэргэни тардарга уонна оттон дьон көҕүлүргэ анаан диэни эмиэ толкуйдаатыбыт, онно төбөөбүттэр эмиэ тутуохпут. От ыйын 73 күннэригэр Таатта ытык сиригэр ыытыллар Манчаары спартакиадата үрдүк таһымҥа тэриллэн спортсменнарга, ыалдьыттарга чаҕылхай эрэ өйдөбүллэри бэлэхтиэҕэ диэн эрэнэбит, бары үлэни онно туһулуубут. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Күнтэн күн, Таатта. Ааһан эрэн нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмэн билиһиннэрдибит. Студияҕа Алексей Борисов үлэлээтим. Биэриини түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.